excellence in plotted development, and the award goes to Telecom Employees and Others Housing Welfare Trust. A big round of applause for Mr. Narasimha Murthy, President of the Welfare Trust, to kindly, may we have you on stage to receive the award. Mr. Narasimha Murthy, who's had a great dream to provide plots at a very affordable rates to a normal employee as well as a common man. Under his leadership, he successfully completed 5 projects in Bangalore, Mysore as well as Tumkur too. He started his career as an employee at the government-owned BSNL and later became a union leader and understood the need to start a housing society to make quality plots with good titles, making available to the people at affordable costs. Presently, Telecom Employees and Others Housing Welfare Trust has 9 ongoing projects in Bangalore, 3 each at Tumkur and Mysore respectively, and that's Telecom Employees and Others Housing Welfare Trust. Ladies and gentlemen, please put your hands together. ಒಂದು ಟೆಲಿಕಾಂ ಎಂಪ್ಲಾಯೀಸ್ ಹೌಸಿಂಗ್ ವೆಲ್ಫೇರ್ ಟ್ರಸ್ಟ್ನ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಆಗಿ ಇವತ್ತು ಸುಮಾರು ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರು, ತುಮಕೂರು, ಮೈಸೂರು ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಒಂದು ಆಫೀಸ್ನ ಬ್ರಾಂಚ್ಗಳನ್ನ ಓಪನ್ ಮಾಡಿ ಸುಮಾರು ಬ್ರಾಂಚ್ಗಳನ್ನ ಮಾಡಿ ಜೊತೆಗೆ ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ಗಳನ್ನ ಮಾಡಿ ಒಂದು ಮಿಡ್ಲ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಪೀಪಲ್ಗೆ ಒಂದು ಅಲರ್ಟ್ ಮಾಡೋವಂಥ ಒಂದು ಸಂಸ್ಥೆ ಟ್ರಸ್ಟ್ ನಮ್ಮದಾಗಿರೋದ್ರಿಂದ ಇವತ್ತು ಏನು ವಿಸ್ತಾರ ಚಾನಲ್ನವರು ನಮ್ಮನ್ನು ಗುರುತಿಸಿ ಈ ಅವಾರ್ಡ್ನ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ನನಗೆ ಭಾಳ ಸಂತೋಷ ಆಗಿದೆ ಮತ್ತು ಅವ್ರಿಗೆ ವಿಸ್ತಾರ ಚಾನಲ್ನವ್ರಿಗೆ ನಾನು ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಇದ್ರ ಮೂಲಕ.